Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kru seumangat keu mandum aneuk bansa lôn bansigom donya. Lagée janji sabe-sabe karab 10 uroe aktif siaran langsung untuk menyampaikan persoalan Aceh, persoalan solusi untuk Aceh, dan persoalan harkat martabat bansa Aceh nyang peureulée taangkat keumbali, bék sampai gadôh lagée abéh éh. Syedara lôn mandum, saleuem peumulia lôn keu droeneuh mandum, pat mantong neutinggai. Saban sabe lôn meuhôi ureuëng droeneuh nyang meurasa tanggong jaweueb darah teuhadab peusoalan harkat martabat saboh bansa, yaitu Aceh nyoe, saboh seujarah panyang nyang ka na dalam catatan seujarah sibagai neugara nyang meudelat ateueh tanoh Iro nyan jiôh sigohlom na Indonesia. Dan keumudian sabe ka lheueh lôn peugah dalam setiap video bahwa Aceh menjadi bahagian daripada Indonesia, kon diak prang oleh Indonesia, tapi taseurahkan keudroe teuh. Kon diak reubot Aceh nyoe menjadi bahagian daripada Indonesia. Tapi karena persoalan internal di Aceh yang sangat rumit, maka terjadi perang cumbuk yang sangat menyakitkan, hase dipeupeucah beulah oleh kepentingan-kepentingan asing, kemudian geutanyoe nyoe takorbankan saboh neugara nyang meudelat. Jadi nyan seujarah. Kemudian fase demi fase ka talanjutkan perjuangan, tapi di setiap fase gagal. Pakon? Mantong persoalan nyang saban, karena geutanyoe secara internal sabe-sabe tameudawa-dawa, tameuhayeue-hayeue ngon bansa droe teuh. Jadi han tatem talo, ngon seuri han tatem, apalagi talo. Seubeutôi jih demi kepentingan nasional, kepentingan kemerdekaan, kepentingan kedaulatan, geutanyoe jeuet tamundur seulangkah deungon sesama bansa, nyang penting beuék takeumbalikan kedaulatan Aceh. Nyoe seumeusti jih nyang harus tagunakan pikeran, pola seumike. Nyoe harus tagunakan. Maka pakon dalam status lôn uroe nyoe na lôn peuduek foto-foto para peumimpin. Nyoe ibarat jih lôn iklankan. Lôn iklankan. Lôn angkat persoalan nyoe. Lôn peuduek foto Yusra Habib sebagai PM dalam status lôn. Pakon? Karena memang tujuan geutanyoe nyoe tayue keumbalikan bahwa deungon bansa Aceh nyoe beuna saling mengalah. Beutamundur seulangkah demi keumeunangan, demi taloncat padub-padub boh langkah untuk perjuangan. Maka lôn peuduek foto Gurée Rahman nyan walaupun dua boh PM, hana masalah. Meusijih na nyang laén peuduek lom PM, hana masalah. Nyang penting beusinergi. Karena neugara gohlom na. Neugara mantong dicok lé Indonesia. Peue nyang gabuek geutanyoe bak jabatan nyan? Jabatan beuramé that hana meutaleh. Nyang penting setiap ka tapeugöt jabatan nyoe beujeuet tapeulaku untuk tareubot keumbali persoalan Aceh nyoe menjadi Aceh nyang meudelat deungon cara-cara hana peulanggaran huköm lôn peugah. Nyoe kheueh pola DCRA, pola modern, pola universal, pola nyang dilindungi oleh aturan-aturan huköm donya maupun aturan huköm lam saboh nanggroe teumasok Indonesia. Nyan sabe lôn sampaikan. Jadi bék talukan prang, payah tajak theun ikab jamok, payah tatheun teumakot ngon uleue, ngon rimong. ngon singa dum lam uteuen. Jadi, uroe nyoe na cara-cara nyang hana peureulée geutanyoe tagunakan kekerasan, hana peureulée tagunakan persenjataan, sementara senjata pun hana lé. Maka jeuet tagunakan dalam bentuk revolusi. Maka kemudian dalam status lôn, lôn boh tokoh lom dari AS NLF, yaitu Ari Fadilah, nyang saban-saban tateupeue nyan adalah saboh organisasi pembebasan Aceh di internasional nyang aktif sabe-sabe, memang aktif di dalam kancah internasional. Kemudian lôn peuduek lom foto Musanna Tiro dari keluarga Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Di nyan lôn peuduek lom foto Teungku Fajri. Teungku Fajri nyang salah sidroe generasi muda nyang na di Amerika, nyang sabe aktif untuk menyuarakan persoalan Aceh di internasional, yang bergabung di dalam ASLF. Nyoe saboh organisasi yang legal menurut hukum internasional, dan nyoe pun organisasi yang Wali jalankan selama watée udeb Wali dan Wali tinggai di pengasingan. Geugunakan simbol ASNLF dan ureuëng pertama yang membuat organisasi UNPO. UNPO, jadi UNPO. Nah, jadi nyoe yang harus saudara-saudara pahami, bék sampai meunan tadeungoe ASF alergi nyan kon. Justru deungon na ASF terbentuklah saboh organisasi internasional UNPO. Di sinan tempat nanggroe-nanggroe yang menyuarakan kemerdekaan maupun pelanggaran-pelanggaran HAM secara internasional. Nyoe seharusnya jeuet tagunakan. Dan kemudian na lôn peuduek lom foto Wali, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Dan lôn peuduek lom foto aneuëk Wali, Teungku Karim, Karim di Tiro. Pakon lôn peuduek simbol nyan? Jeuet keu simbol pemersatu. Geutanyoe uroe nyoe meunyoe hana tameusaboh, meunyoe han tatem meujroh-jroh sesama keudroe-droe, berarti akan terjadi lom di masa DI/TII atau di masa 76. 76 meunan cit lahé kelompok MP peugah. Padahai seumusti jih barangkapeue kelompok jeuet lahé, meunyoe untuk memperkuatkan perjuangan hana masalah. Tapi nyoe keuh tabiat bansa Aceh uroe nyoe, ditamong pengkhianat-pengkhianat memang ka disiapkan droe dari jiôh uroe untuk mencari keuntungan di sinan. Nyang ka lheueh lôn peugah phon sabe-sabe. Jadi kemudian, oh, na nyang laén-laén poh jih na cit lôn boh di cover YouTube. Nyoe kon berarti ketika hana taboh mandum karena keterbatasan ruang jih. Maka nyoe bék menjadi saboh persoalan yang terjadi di antara geutanyoe. Jadi nyan ban cara seumiki di era. Nyan ban uroe nyoe perjuangan di dalam fase yang modern, di jameun yang modern. Jadi uroe nyoe bék sampai bacut-bacut toh beudé kamoe muprang. Keupeue beudé neujak duek lam uteuen, jak kab yamok, jak kab rimueng. Nyan berarti kon taperjuangkan lé untuk kepentingan kemerdekaan. Tajak asingkan droe, tajak beutapa mantong. Tamita guha-guha, tajak beutapa dan meudoa. Apabila gohlom na kekuatan yang memang struktural yang diberi dukungan oleh internasional. Karena dalam perjuangan geutanyoe dibolehkan mempertahankan diri, yaitu pertahanan. Nyoe harus neupahami, bék bacut-bacut sang nanggroe nyoe cit ka merdeka. Hana payah lé peujuang. Na nyang balah peugah 11 buleuen teuk ka merdeka. Kiban cara merdeka? Ketika geutanyoe hana tapeulaku sesuai dengan aturan-aturan yang dilindungi oleh hukum internasional. Nyoe cara-cara ortodok, cara-cara seumeungeut bansa Aceh untuk kepentingan-kepentingan tertentu. Asai beukana nan mantong. Jroh, kru seumangat keu droeneuh, peusanan paspor Aceh Malaya, Fakhruddin bin Muhammad Hasan, dan laén-laén lôn jamak, dan Adam Fat 3. Semoga nyang lôn sampai nyoe adalah sabe-sabe lôn peugah dalam mukimah DCRA. DCRA adalah sebuah gerakan legal, hana menggunakan kekerasan. Dan DCRA berusaha untuk menghilangkan pola-pola pikir dengan bentuk kekerasan. Nyan DCRA. Jadi DCRA menghentikan permusuhan nyang ka lheueh lôn sampaikan. DCRA menghentikan cara sepikir ortodok yang sempit, yang beugöt permusuhan nyoe tahentikan. Karena lôn, kalau lôn peugah mukadimah bunoe, bahwa Aceh nyoe kon dijak cok lé Indonesia, dijak reubot. Tapi Aceh nyoe deungon sukarela tajak dukung Indonesia dan siap droe teuh menjadi bahagian daripada Indonesia. Nyoe sejarah. Nyoe han jeuet peugah kon, lagée nyan sejarah jih. Maka kemudian, oleh generasi berikut jih, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, geupeugöt pola perjuangan sinambong indatu. Maka wajib takembalikan perjuangan sinambong indatu masa geulawan Portugal, Portugis, Belanda, Jepang, nyang ka geususun lé wali. Maka geutanyoe na sejarah saboh bansa nyang merdeka, wajib geutanyoe takembalikan, tacok kembali peue nyang ka geuseurahkan oleh Allahyarham Teungku Daud Beureueh kepada Indonesia, nyoe jeuet tareubot kembali dengan cara-cara legal, dengan cara-cara diplomatik, dengan cara-cara menyatakan the self determination, menentukan sikap bansa droe ateueh tanoh ie droe, dan geutanyoe siap takembalikan menjadi Aceh yang merdaulat. Nyoe adalah aturan. Pakon han tagunakan? Luar biasa Teungku Mustawali, siap lawan pengkhianat ngon penjajah. Jadi nyoe keuh nyang peureulée tateruskan. Lawan hana meusti tagunakan dengan kekuatan bersenjata sikrek dua krek. Nyan dipeuhabéh dan rayeuk mudarat pada manfaat. Justru uroe nyoe ketika nanggroe luwa yang dilakukan baik ASF dan rakan-rakan geutanyoe nyang na di luwa nanggroe untuk mencari negara-negara pengakuan terhadap perjuangan tanyoe, kemungkinan geutanyoe jeuet talakukan dengan segala cara. Tapi meunyoe uroe nyoe setelah terjadi MoU Helsinki, bahwa fase dikembalikan ideologi perjuangan ke NKRI. Jadi nyoe pun hana salah gob, berarti salah pengkhianat yang dikhianati perjuangan Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Nyan sabe-sabe lôn peugah. Maka oleh geutanyoe nyang hana roh di dalam gerombolan nyan, mari tameusaboh droe. Mari tapeukuat revolusi. Nyan saboh cara tidak menggunakan kekerasan atau non-violent, hana menggunakan kekerasan. Jadi lagée nyan syedara-syedara lôn mandum, uroe nyoe mungkin puasa tinggai siuroe dua uroe teuk, baik singoh maupun lusa. Jadi geutanyoe jeuet tapeugöt secara langsung malam nyoe mantong teuk mungkin. Meunyoe singoh ka takbir, berarti lôn hana lôn peugöt secara langsung. Meunyoe gohlom takbir, mantong lôn teruskan siuroe teuk. Meunyoe na takbir singoh, berarti uroe nyoe terakhir dilée, lôn piôh dilée untuk lôn peugöt secara langsung. Tapi nyang ka lheueh lôn peugöt neuseupreuk bak mandum bansa Aceh bahwa geutanyoe reuncana tapeugöt revolusi sebagai simbol pemersatu bansa Aceh di Pidie. Nyoe neuseupreuk 202 video ka lôn peugöt untuk dalam fase mengembalikan perjuangan nyoe. Maka uroe nyoe geutanyoe serukan. Nyoe na ureuëng sebagian peugah bék nak peuduek-peuduek foto ureuëng nyan sari. Karena ureuëng nyan hai tem. Keupeue ma hék teumantong tapeuduek. Tapi lôn peugah bak ureuëng nyang peugah nyan, hana peue Teungku. Geutanyoe tausahakan deungon segala cara. Hanjeuet meunoe meudeh, hanjeuet meudeh meunoe. Lheueh tapeugöt surat hana cit direspon, tapeugöt saran masuk lewat WA han peugöt respon, tapakat diskusi han peugöt respon. Sapeue han tem peugöt? Lheueh peue keinginan lôn pun hana lôn teupeue. Sementara di Aceh pre TikTok nyoe bahasa lôn, penjajahan pre TikTok. Jadi penjajahan merajalela. Nyan nyang sabe-sabe lôn sampaikan uroe nyoe bak ulôn droeneuh. Semoga nyang na neuikot hun-hun droeneuh neutanyong, neupertanyakan, pakon alasan, peue alasan. Sementara lewat revolusi, lewat people power, geutanyoe jeuet tatentukan sikap perjuangan. Pakon hana saling memberi dukungan. Nyan jeuet neutanyong. Maka nyoe lôn peugöt simbol uroe nyoe na Yusra Habib dalam status cover YouTube tu. Mungkin na salah sidroe sosok tokoh, duta wali adalah Fadlun Tirfa atau Fadlun Musa atau kamoe kheun Fadlun Belanda. Jadi beliau alhamdulillah mantong panyang umu dan sehat, selama nyoe ka aktif kembali dan sering teuh sharing dan sering geubi saboh, beukheun catatan-catatan sejarah karena ureuëng nyan ureuëng toe wali. Karena gobnyan di Belanda, jadi di Eropa gobnyan. Jadi le that geubi keterangan, keterangan yue teumuléh buku nyan dari informasi gobnyan cit. Jadi geutanyoe harôh tahargai, harôh taapresiasi. Ha, mungkin dalam buku Yusra Habib nyan le that, menurut Teungku Fadlun, berarti, apa kheun data-data nyang gobnyan sampaikan. Karena gobnyan toe ngon wali dan gobnyan salah sidroe duta untuk Aceh Merdeka di luar nanggroe. Masalah na keuleumahan, na keukurangan, nyan geutanyoe manusia biasa, hana sempurna. Jadi, meunyoe gohlom jeuet keu nabi, nyan geutanyoe mantong gohlom sempurna. Geutanyoe meunyoe kon malaikat, nyan berarti geutanyoe manusia nyang serba keukurangan. Jadi, nyang kureueng bék tacok, nyang leubeh tacok. Jadi, nyan cara seumiki di SRA. Jadi, bék tadebat watée meurumpok ngon bansa teuh, sang-sang lagée meurumpok ngon bansa laén. Tajak meukapaki-paki, tajak debat, tajak tapeuhabéh watée kiban cara tapeuleumoh peumikiran bansa teuh nyang teungoh meulakukan. Nyoe pola-pola nyoe tinggalkan. Nyoe pola ortodok lôn peugah. Nyoe pola sempit lôn peugah. Nyoe tinggalkan dum. Nyoe pola perpecahan tinggalkan dum. Jadi uroe nyoe tameusaboh droe teuh, walaupun beda cara, miseujih ureuëng droe di luwa nanggroe, be-be neugalak neupeugah haba ju. Tapi lheueh neupeugah haba, nyang neupeugah haba nyan neuteruskan lam bergerak. Bék lheueh neucang panah luar biasa di luwa nanggroe. Kemudian dalam nanggroe hana efek sapeue, hana peunggerakan sapeue. Nyoe bék meunan. Lheueh neucang panah neuteunak nyoe, neuteunak jih di luwa nanggroe, tapi dalam nanggroe beuna seruan untuk melakukan revolusi. Nyan baru jempol. Ha, meunan cit, apabila na gerakan laén nyang lôn peugah bék melakukan gerakan nyang rayeuk mudarat daripada manfaat, neulakukan cit umpama jih. Nyan tanggong jaweueb, tapi beuna. Ha, bék lagée ibarat ureuëng peugah angén, si angén hana leumah takalon. Karena teuh alasan ureuëng tu hana peureulée tampil-tampil that bak media, hana peue beuginoe, hana peue di tu musom-som mantong. Lagée wali jak. Pane na gak peuleumah-peuleumah bak media wali. Karena watée masa wali hana YouTube. Watée masa wali hana teknologi. Watée masa wali gohlom na ileumé canggih lagée nyoe jeuet tapeugah haba langsong. Maka hana geutampilkan. Maka geupeugot buku lé wali. Buku nyoe yue kirém. Padub na treb geupeugot buku, 10 thon ka geupeugot, 11 thon baru troh. Uroe nyoe siuroe tapeugah haba, man sidetik nyoe jiteupeue oleh bansa Aceh. Kiban keumajuan hanjeuet tagunakan. Ha, maka meunyoe cit neumeusom, Pak Ji, na hai-hai nyang harôh neusom. Ka lôn peugah inoe kana teknologi. Neusom lam tanoh sekalipun oleh pihak yang merasa nyoe mengganggu stabilitas, itu peue? Itu peue? Hana meucéh na cuak lé inoe. Ka itu peue? Watée jameun payah na cuak, baru itu peue. Inoe hana payah pakai cuak lé. Itu peue? Peue nyang tapeubuet? Tapi cara geutanyoe dalam teknologi, dengan segala cara pun tanyoe ék taimbangi. Nyan nyang penting. Ha, jadi bék sampai tapeugah musom-musom kamoe hana peureulée, tapi hana efek sapeue. Kamoe hana peureulée peuleumah-peuleumah. Memang hana payah peuleumah, tapi beuna efek. Ha, lagée miseujih angén. Angén hana takalon memang. Tapi efek daripada angén, na. Meunyoe angén sepoi-sepoi, rhueng blé. Nyan angén sepoi-sepoi. Meunyoe angén agak kreueh bacut, mungkin bak taba honda, ipupot. Rhot helm-helm tu. Meunyoe teuga that, reubah honda-honda. Mungkin rumoh-rumoh teupingkom inan. Bak-bak kayée rayeuk akan tumbang inan. Nyan kheun efek daripada nyang tapeugah hana leumah nyan, keutika geutanyoe na tapeubuet, berarti leumah. Inoe hana tapeubuet pun leumah inoe. Tapi bék tajak hiem bak aneuëk bansa teuh nyang mungkin tinggai lam pelosok-pelosok hana geupakée keucanggihan, tajak telepon. Nyoe kamoe ka meunoe. Nyoe kamoe tinggai 11 buleuen teuk ka meurdeka. Hana peue lagée peugah-peugah prak-prak lagée syeki. Hana peue. Keunoe ka meurdeka. Nyan nyang lôn peugah, ata hana tapeuna. Nyan bék lé. Nyan bék lé, syedara lôn. Nyoe nyang bék na lé, syedara ulôn. Jadi, kana teknologi canggih. Maka uroe nyoe lôn keutok até para Yusra Habib nyang ka lheueh mungkin peue keu, lôn hana lôn rupeue haba. Sehingga kana pasukan ramé, hana lôn rupeue, tayue buktikan siji. Kon hana salah lôn peugah. Ha, meunyoe keu ureuëng droe kana 17 boh wilayah pasukan. Yue buktikan bak revolusi, yue hadir. Hana meusti, apa, keu resiko paleng rayeuk. Nyang hana resiko paleng rayeuk mantong hana tem hadir. Kiban cara, sedangkan nyoe tapeugah untuk taperjuangkan keu perjuangan. Pat ureuëng droe pih peugöt peujuangan, pakon han saléng tabri dukungan. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan, pakon lôn peugöt simbol foto-foto ureuëng nyan. Seumoga di ujong puasa nyoe, seumoga bansa Aceh bék lé teujadi peurmusohan, bék lé teujadi peurpeucahan, bék lé teujadi som-meusom, bék lé teujadi peungeuet-meupeungeuet, bék lé teujadi era nyang ka lheueh talewati masa MoU Helsinki nyang meunyakitkan. Nyan adalah fase teuburok. Ureuëng lam geutiek wali nyang khianati peujuangan. Panglima-panglima nyang geupeugah droe dari Libya, nyan nyang khianati peujuangan. Nyoe hana mandum. Dan nyang peungikot wali hana mandum. Tapi uroe nyoe nyang tinggai, nyang geupeugah droe ureuëng-ureuëng baca buku wali, uroe nyoe teungeut keudroe. Aleuh baca teungeut lé, buet hana peubuet sapeue. Toh bukti efek hana. Nyoe peugah lagée na, lagée takalon. Ya hana takalon, kiban cara jeuet tapeugah. Ha? Hana takalon, hana bukan hana efek sapeue kiban tapeugah. Kecuali na taeu bak YouTube, bak siaran, mumpok ngon PM nyoe, PM jih di internasional. Yusra Habib berbicara dalam bahasa Inggris. Pakai jas, rapi. Ha? Lheueh nyan berbicara tentang Aceh. Lheueh nyan perintah, lheueh nyan na kejadian di Aceh. Berarti na, deuh takalon. Ma meunyoe hana, kiban lôn keuneuk peugah nyan na, ata hana, kiban jeuet lôn peugah. Meunyoe ASF, taeu na. Nyang uroe nyoe na pertemuan lom di UN, di United Nation, di kantor PBB. Nyan lôn deungoe cit na. Tak jeuet deuh kalon. Na dijemput surat dengan salon Teungku Hanif nyang mat, ya, Teungku Hanif dijemput oleh perwakilan PBB. Ha, nyoe maksud jih na takalon. Jadi meunyoe dari Yusra Habib, peue nyang na takalon? Hana. Na geupeugöt deklarasi watée nyan sidroe. Ha, geupeugah kana, nyoe lôn peugah lagée na, semoga beuna peningkatan. Jadi nyoe kon lôn peuleceh, nyoe kon lôn peureundah. Ha, cuman na tadeungoe isu-isu, na angén sepoi-sepoi lah. Maksud jih 11 buleuen teuk akan merdeka nyoe. Nyan lagée ureuëng peugah sibak rukok teuk. Nyoe bék lé na pola-pola meunan. Kiban cara mereka han akan troh, ha, rahmat dari langét, nyoe dari geutanyoe, dari bumoe, hana tageurak, hana tameudoa, hana tapeubuet sapeue, hana tausaha. Nyan han akan troh keudroe. Ha, arti jih hana troh boh ara hanyot nyoe, meunyoe hana tajemput boh ara nyan han troh, tapreh hanyot han troh-troh. Nyoe harôh lôn sampaikan, saudara. Kru seumangat, Teungku Musa Wali, Teungku peusan paspor. Meunyoe ureuëng droe neutamong, jeuet neutamong, jeuet tadiskusi, tapi lôn kalon nyoe ureuëng-ureuëng nyang ka biasa, mungkin jeuet neutyping mantong. Meunyoe na tokoh-tokoh laén umpama jih, nyang jeuet neutampil, meunyoe hana beurani, kiban keuneuk peugah. Sekarang cit urat teumakot geumat. Gob peubuet, tapeusalah. Droe tapakée urat teumakot. Nyoe nyang sering teujadi. Tapeugah peue tampil-tampil, droe hana jeuet tampil. Tapeugah gob peue tampil-tampil. Nyoe nyang bék teujadi lé, syedara-syedara lôn. Maka, lôn serukan pada ureuëng droeneuh, Allah yarham, lam peujuangan Allah yarham Teungku Hasan di Tiro, berarti na ureuëng peungikut-peungikut seutia mantong bangkit. Na dari peungikut-peungikut Teungku Abdullah Syafi'i nyang seutia bangkit lewat revolusi, lé tameusaboh Sigli. Na peungikut-peungikut dari Al-Syahid Teungku Ishak Daud, Teungku Abu Arafah nyang di Lintas Barat, lheueh nyan Ayah Muni nyang di Banda Aceh, lheueh nyan Ishak Daud, lheueh nyan Ahmad Kandang, lheueh nyan le lah ramé-ramé dum. Kemudian na nyang hana lôn sebut satu persatu umpama jih, Arjuna, pengikut-pengikutnya nyang setia nyan mandum dari sumber perjuangan fase 76. Ha, jadi nyang na sisa daripada nyang mantong udeb, bék lé neupakée urat teumakot. Beudôh tapeugoncang di Pidie lé sigoe bak tanggai 1 buleuen Mai. Nyoe mudah-mudahan bék na perubahan. Nyoe bék na perubahan mudah-mudahan. Bék sampai enteuk watée takalon respon kureueng umpama jih. Watée tagrak ureuëng dit. Jadi watée ta-cancel, tahentikan, kai peusalah. Peugah oke kujak. Watée tapeugah hana ijak enteuk. Nyoe nyang teujadi syedara lôn. Maka nyang ka-ka geutanyoe hana tapeubateue, keucuali watée phon sigoe tanggai 26 buleuen 3 2021 kareuna corona. Nyan hana cara daya upaya. Nyan macam jipeugah, "Oh, kamoe ka siap, ka ini, tapi ka neupeubateue," nyan. Padahai nyang jak bak pos watée nyan hana lagée tabayangkan. Ha, meunan cit watée tajak di Pidie, "Oh, ka siap," watée troh hana cit. Geutanyoe tajak, watée Bireuen meunan cit, geutanyoe tajak. Ha, oh, kamoe ka siap, tapi hana troh cit. Karena pakai urat teumakot mantong. Droe han tajeuet jak, gob tahalang. Deungon alasan tapeugah nyoe, tapeugah jih, tafitnah nyoe, tafitnah jih. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Jadi, kru seumangat keu ureuëng droeneuh mandum. Uroe nyoe pakon lôn jelaskan cara-cara pike geutanyoe beumodern bacut. Adak tamuprang, beujeuet tamuprang lam kota kiban cara. Bék tamuprang di lauteun, ikat jamoe, ikab lé rimueng, ikab lé uleue. Pajoh bu-bu hana jih, pajoh boh-boh kayée hana peue. Pakon galak tagunakan ata pola-pola lama, pola ortodok. Nyan pola ka habéh lewat meusti, fase ka habéh nyan. Uroe nyoe fase modern, igoe ipeuék kapai dari ateueh deungon pesawat bermacam-macam, tanpa awak, tanpa ini, tanpa itu. Tapi meunyoe memang kana pertahanan, hana masalah. Nyoe meusti lagée di Papua, igoe meuhabéh-habéh ju. Ya kan? Malah lôn hana salah, di Papua inoe ka direspon oleh PBB. Ha, jadi igoe hana pakai ileue, tapi ureuëng carong tu. Bansa Aceh si carong, cuma ék ipeungeut, ék ipeubangai lé MoU Helsinki, ék ipeubangai lé ureuëng bangai. Nyan nyang weueh that nyang lôn sampaikan. Maka lôn peugah bansa Aceh nyang mulia nyan hana pakai urat teumakot. Nyan bansa Aceh nyang mulia. Ha. Jadi bansa Aceh nyang mulia, kemudian cerdas, carong, han ék ipeubangai lé gob. Dengan bansa Aceh nyang mulia, kukuh bak peundirian dalam garéh peujuangan. Meunyoe bansa hina nyang lagée neukalon, peugah meusti panglima teuga-teuga that beureugon. Tapi, uroe nyoe peue nyang teujadi? Ka teumakot. Lagée nyoe ka 18 thon ka dimeucuca lé gob laén, tajeuet keu tameuraheueng-raheueng tok inan. Ka jeuet lagée mie keueung, ka jeuet lagée manok ipoh bak lusong ka. Tapi mantong han tip, han teurimong nyan. Realita jih lagée nyan. Oh, kamoe teuga that jameun, droeneuh pat watée kamoe muprang. Nyan bahasa. Ma lagée lôn ka 58 thon kaum. Sedangkan keluarga teuh nyang biayai peujuangan. Mantong tanyoe pat droe watée kamoe muprang. Jikon nyoe nyang diciptakan permusuhan. Man tajaweueb, ma watée neumuprang nak meunyeurah. Ka beungéh, ka karu. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Maka lupakan ata nyang ka dikhianati, berarti pengkhianat bri hukuman nyang ka lheueh lôn peugah. Jadi aka, apa kheun, beudé bak jaroe keumah ikoh-koh, ukeue bék keumah lé kiban cara. Nyan nyang tapeugah, soe nyang koh beudé lakée tanggung jaweueb. Kon nyan lôn peugah sabe-sabe. Pat nyang lôn mita permusuhan? Hana. Lôn peusaboh bansa. Di SRA karena konsep jih, misi jih mempersatukan aneuk bansa, melanjutkan perjuangan seunambong indatu dengan cara-cara modern, dengan cara-cara universal, dengan cara-cara pike luwah, dengan cara-cara pike-pike berdasarkan zaman, dengan cara-cara geutanyoe hana tapeugét permusuhan, dengan cara-cara geutanyoe hana tapike sempit. Hana cara-cara hana takheun gob kafé bansaboh donya. Dan nyoe adalah persoalan negara, kon persoalan agama. Tatinggai beudé di Australia jeuet. Nyoe tanyoe ureuëng Aceh tetap alhamdulillah Islam. Dalam keadaan peue tanyoe tetap Islam. Taseumayang, nyan. Walaupun na nyang tinggai di Aceh, na nyang hana seumayang. Nyan nanggroe nyang keudroe tu, na nyang hana seumayang, na nyang hana puasa. Di ureuëng di Australia, meunan cit, na nyang seumayang, na nyang hana puasa. Na nyang puasa. Ha, nyan lheueh keureuja bak restoran, lôn kana peungalaman itu. Tapi lôn hana lôn keureuja bak restoran. Lôn kana, di sinan teuh teukeureuja bak restoran kafe, teuntée beumacam inan. Na sie bui, na sie asée, na sie nyang hareuem-hareuem. Kana geutanyoe keureuja bak kafe, teutap payah tarah pingan nyan. Ha, cuma kiban cara, peue geutanyoe kafe, tasamak lôn nyan. Nyan meunurot keuteurangan. Jadi geutanyoe bék ortodok, seumeuntara droe teujeuet tinggai bak nanggroe kafe. Ha? Lheueh nyan taajak kheun-kheun keu bansa teuh, nyang ka tinggai bak kafe Jawa, kafe Pancasila, nyan taajak kheun-kheun sabe-sabe. Ka tapeugah nyoe meunyangkot deungon peujuangan neugara, kon peujuangan agama. Meunyoe geutanyoe kana neugara droe teuh, seundiri jih agama akan kuat. Tapi uroe nyoe kana neugara droe teuh hana, agama-agama leumoh. Nyan apabila bicara, nyan kheun wali kon kheun lôn. Nyoe kan, meunyoe wali droe hana neukheun sapeue lé, nyan kheun wali. Bék até lôn kheun neukheun. Payah ata wali peugah cit. Nyan ban inoe nyang teujadi nyoe dipeukaco baloe. Baca buku wali untuk jak debat-debat. Baca buku wali jak peugarang-garang droe. Hebat that. Nyan nyang na uroe nyoe. Peugah bak TikTok teumeunak-teumeunak. Karena gobnyan geubaca buku wali, geutanyoe hana tabaca geupeugah. Nyan ban. Padahai nyang geupeugah geutanyoe ureuëng Aceh cit. Kiban hana tabaca. Nyang penting uroe nyoe perjuangan peue na mereka, peue gohlom lom nyoe. Meunyoe gohlom, berarti harus bergerak lom. Nyoe syedara-syedara lôn nyang peureulée lôn sampaikan bak ulôn droeneuh, kru seumangat, saleuem peumulia keu droeneuh mandum, Teungku Ispani Adani, Teungku Ayubi, Mustawali, dan nyang laén. Harapan lôn bék na neumupake-mupake, baik dalam typing maupun dalam kapeue, bah keutuwiet su-su awaknyan. Geutanyoe buet droe teuh laju. Ha, jadi, seumoga geutanyoe nyoe cerdas. Di SRA nyoe cerdas cara seumiké. Jadi, nyang ortodok bah ortodok laju. Ha, jadi geutanyoe, alhamdulillah, deungon tapike cerdas, berarti meminimalisir bahaya, meminimalisir geutanyoe bisa dijerat hukum, meminimalisir geutanyoe, geutanyoe rayeuk mudarat daripada manfaat. Jadi nyoe nyang tasampaikan, galak that rayeuk mudarat, tapi nyang rayeuk mudarat hana neutem. Peugah lé si Din Minimi, peugah lé si macam, ka ini, ka itu, igob ka ipeuleumah. Geutanyoe mantong peugah-peugah, mantong teumimbak bak TikTok. Nyan masa-masa ka lewat, maka geutanyoe gerakan nyoe bék talakukan sebagai gerakan bersenjata, bék talakukan. Kecuali karena perintah dari dukungan negara-negara pat mantong singoh, ka dikirim senjata meukontainer-kontainer, mungkin nyan ka jeuet. Nyan hana payah dipeugah hanjeuet. Nyan tapeuwajéb kheun, wajéb militer bansa Aceh. Ka jeuet takheun. Meunyoe uroe nyoe, sidroe dua droe lakée beutôi beudé kamoe nyang prang, peue nyang meurampok? Ka lôn peugah meunyoe peureulée meurampok, mita beudé keudroe, risiko keudroe, tanggong jaweueb keudroe. Nyoe lam peujuangan jih na aturan. Na aturan, na struktural. Jadi, watée masa Wali, watée geupeugot deklarasi revolusioner di Gunong Halimon, lheueh nyan ka dipeucrok lé Indonesia. Na nyang plueng keunoe, na nyang plueng keudeh, na nyang ka syahid. Nyang geutanyoe lheueh tapeugot revolusi hana payah plueng. Di lam kota tapeuduek. Kenapa kon? Karena geutanyoe hana talakukan pelanggaran-pelanggaran hukum. Karena geutanyoe melakukan peukheun secara aturan tameu'en. Ha, lé ureuëng luwa nanggroe bebas. Nyan daroe freedom, rangka peue jeuet peugah. Lheueh geupeugah, peubuet, yue peubuet lam nanggroe deungon cara-cara nyang mau droeneuh kiban. Padub na droe pasukan ka lheueh keubah, peugöt, hana meudaleh. Jadi bék meuraung-raung yo ju umpama jih. Sementara revolusi nyang tapakat hana neubi tuwang maksimal. Neupeugah lé 11 buleuen teuk ka merdeka. Ka igob hana lé sapeue-sapeue. Ilôn meunyoe 11 buleuen teuk merdeka, ka keuh paih lôn seungab lôn mantong. Lagée haba Teungku Hanif, gobnyan bajée-bajée hana geuyue rhah lé dih. Geupuwoe sigoe puwoe aju. Ajak jeuet geurhah inoe Aceh. Tapi kan bukti takalon kiban, keuadaan jih kiban. Peue na meugok-gok? Hana. Peue na saboh pertemuan deungon negara-negara luwa? Hana. Ki dasar toh merdeka. Toh dasar merdeka. Jadi bék meulumpoe si. Bék meulumpoe cok uroe. Jadi geutanyoe nyoe beubeutôi-beutôi, beusesuai deungon zaman, teknologi. Ha, jadi nyan keuh jeuet lôn sampaikan syedara-syedara lôn, walaupun lagée nyan, sabe, wahai, na lôn peumulia, wahai Yusra Habib, doktor. Ha? Peue mantong seujarah droeneuh masa lalu kamoe hana meupiké. Uroe nyoe nyang inoe, kiban cara neuserukan ilée bak revolusi di Pidie, neubuktikan pasukan droe le that ban 17 boh wilayah. Nyan neubuktikan siat. Wahai, nyang ci deungoe. Na lôn kheun peuhina, wahai PM, nyang bunoe PM Yusra Habib, nyoe PM Gurée Rahman. Wahai Al-Mukarram Gurée Rahman. Nyan ka lheueh neupeugot deklarasi PM. Sidroe ramé bacut nyan di Malaysia. Lheueh nyan peue susunan kerja, program kerja. Meunyoe gohlom na, peubuet lewat revolusi lé. Ék salah lôn peugah nyoe. Neubuktikan bak revolusi Pidie lé siat. Droeneuh syedara kamoe, syedara kamoe, peujuang kamoe, tokoh kamoe, hana keubencian nyoe lôn peugah nyoe. Lôn siap lôn deungoe peurintah ureuëng-ureuëng droeneuh. Ayub ingin tamong. Ayubi. Dan keu Arif Fadilah ASLF, gobnyan pemimpin presidium, semoga diserukan cit, semoga di Pidie nyoe beramé. Jadi, masalah droeneuh organisasi internasional, pelaku secara internasional, nyan peran droeneuh cit. Tapi ketika na revolusi, neubi dukungan. Neusampaikan dengan cara-cara, pro ikut, segala macam, yue neusampaikan. Karena nyoe lôn tanggung jaweueb, lôn pasang badan. Revolusi legal. Revolusi hana melanggar hukum. Asai bék melakukan dengan cara-cara kekerasan. Maka lôn peusaho ureuëng droeneuh. Baik ureuëng nyang dari Musana Tiro nyang keluarga wali. Droeneuh kiban Teungku Aba, uroe nyoe peue mantong neukeureuja. Jadi, meunyoe na watée-watée nyang ruweueng, neuserukan. Nyoe adalah tanggung jaweueb droe rayeuk, karena droeneuh keluarga wali. Ha, ka droeneuh keluarga wali. Nyang meunan cit Teungku Karim di Tiro. Ha, meunan cit aneuëk wali. Peue ka na peunah geuwoe u Aceh, peue ka na peunah geusampaikan dalam bahasa Inggris terhadap Aceh? Hana tateupeue. Ha, maka lôn peugét simbol uroe nyoe bak cover YouTube ureuëng-ureuëng penting nyan. Neubuktikan, oh, meusti meunoe, ureuëng droe na jamaah droe lah, istilah jameun jamaah. Jamaah droe. Yue jak bak jamaah droe, yue koordinir oleh jamaah droe. Bék neupeugah ata Syeki. Mapakon dak neupeugah ata Syeki? Peue masalah sama Syeki? Ha? Lucu kadang. Kita hana tapeumasalah ureuëng nyan. Tapi itu peumasalah. Ha? Nyan lucu that-that umpama cit. Hana peue, bék peugah ata Syeki jih cit. Jak saban-saban. Meunan cit ureuëng-ureuëng laén. Bék peugah, peugah ata jamaah droe masing-masing. Tapi peuramé lé polisi. Man pakon han jeuet tapeugah nyang saban-saban. Peue meulôn nyoe bansa laén? Nyang kupeugah nyoe peue keupeuntengan gob laén? Keupeuntengan bansa. Pakon han jeuet? Pakon nyang neupeugah haba likot layeue nyan bak ureuëng-ureuëng nyang kadang-kadang HP-HP titit neupeugah haba neutelepon. Nyang ureuëng-ureuëng lam sagoe-sagoe toh nyang iteupeue sapeue nyang kandum. Nyan nyang neupeugah haba. Pakon meunan lé cara ureuëng droeneuh beujuang? Pakon ortodok that cara beujuang? Pakon meunan? Nyoe lakée meu'ah, kadang-kadang kita meunoe hai dateun si. Karena ka 18 thon ka, meucawa-cawa ka. Bék jeuet keu bieng di bawah ubé nyan. Bék bieng duek di bawah ubé. Ka pengkhianat padub droe nyoe hai taganyang. Nyoe kon dilap. Padub droe sagai pengkhianat hai taganyang. Meusti jih hai, beukheun hai taboh peungaruh awaknyan. Geutanyoe nyang jai that-that tapeugah ureuëng sana baca buku wali jeuet-jeuet sagoe, pengkhianat merajalela. Pakon meunan lé? Ha? Jroh nyoe ka abéh watée, kru seumangat, lôn jamak ureuëng lôn, M Nurmin, ka lôn hôi mandum nyan. Dan ureuëng-ureuëng suaka politik di mandum neugara, lôn jamak. Australia khusus jih. Syedara lôn, rakan lôn nyang seulama nyoe geutanyoe neukalon lôn. Lôn meumaté-maté di Australia. Kiban? Payah karab diusé lôn di Australia. Karena awaknyan hai peutheun, lôn peugah haba tiep uroe saát. Lôn pakat siat-at. Awaknyan hana lôn bi ngeujak main bola, hana lôn bi. Tanyong bak ureuëng Australia. Nyoe Teungku Syeki karakter. Jak harôh peugöt public meeting, tiep-tiep uroe Jumat atau Sabtu Minggu harôh peugöt. Bék jak main-main. Ci tanyong. Awaknyan meurasa nyoe nanggroe freedom, han jeuet tapeugöt lagée nyan. Keusadaran. Akhé nyang keusadaran jak, nyang hana, hana. Ci tanyong. Maka terganggu dengan kehadiran Teungku Syeki di Australia, pernah lé harus dideportasi lé awaknyan. Tapi han jeuet, han jeuet deportasi awaknyan, harus dari imigrasi, kan? Sampai lom na, ci tanyong nyang na saksi-saksi ureuëng di Australia. Nyoe karakter Teungku Syeki. Pakon kemudian uroe nyoe mantong pat droen kamoe, pat droen watée awai. Padahai geutanyoe ureuëng nyang biayai peujuangan, baik lam nanggroe, baik pat mantong. Geutanyoe nyan, teuntée geutanyoe hana mungken sapat. Kamoe di Australia hana mungken sapat ngon awak Denmark, karena hana teknologi canggih lagée nyoe. Kamoe di Australia hana mungken sapat ngon awak di Amerika, kecuali sidroe-droe nyang jak-jak. Hana mandum ék tajak watée nyan. Jadi, nyan pola lama. Jadi, inoe karena teknologi hana lôn jak u Australia, ureuëng di Australia lôn peugah haba nyoe. Hana lôn jak u Amerika ngon Teungku Fajri di Amerika, tiep uroe takomunikasi. Ngon Teungku Hanif di Denmark, tiep uroe nyang tem-tem. Teungku Bukhari di Norway. Teungku Amri, le that, Nek Nasir, di Kanada, Teungku Abu Bugeh, le that jeuet takomunikasi. Dan lôn jamah lôn, le hana tutoe kheun. Ha? Kok jih lôn tamong lewat Facebook, lôn tamong lewat WA group, lôn tamong lewat Google Meet, lôn tamong lewat, habéh. Nyoe keuban sabe-sabe Teungku Chik. Tapi mantong dipertanyakan ini, dipertanyakan itu. Nyan ban syedara lôn. Sementara awaknyan jeuet lé peue-peue nyang galak keudroe. Ha? Nyoe ban mindset di ureuëng tanyoe nyoe. Ha? Lagée-lagée bék na manok agam laén. Nyan meunyoe sidroe manok agam meunan dipatok gob meunan maté. Soe pane na manok agam laén. Beuleu that manok agam jih, saboh manok agam hana lé, na manok agam laén lom. Pakon jih meunan? Karena peue na niet keuneuk khianati lom lagée si Malik? Ha? Na niet lagée nyan lom. Oh, hanjeuet, karena DCRA ureuëng nanggroe. DCRA adalah sebuah kekuatan kawai, kontrol. Sebagai DCRA mengisi kekosongan peue mantong terjadi di Aceh ketika Aceh diserahkan, dikembalikan oleh Indonesia secara legal, maka hanjeuet jak lé ureuëng-ureuëng luwa nanggroe jak khianati lom, jak jok keu Medan boh jih. Ha? Maksud jih Yusra Habib. Jak jok Medan, karena nyan bahasa Indonesia lancar, bahasa Aceh kureueng boh jih. Jak jok keu Medan. Hanjeuet na DCRA uroe nyoe. Ha? Nyoe lôn peugah baroe keu Yusra Habib. Hanjeuet lé lagée bansa kamoe Pidie, ureuëng nyang keulolang bacut. Lôn meu'ah, saudara seluruh nyoe kon Pidie-Pidie. Kheun istilah dagang Pidie maksudnya. Dagang ureuëng kamoe Pidie, pangkai 10, peubloe sikuleueng, lara ruweueng cok laba. Nyoe hanjeuet beuh. Karena DCRA uroe nyoe, hanjeuet kawai. Ka jeuet takawai uroe nyoe. Jadi awai jih watée si Malik hana soe kawai. Ha? Jeuet dikhianati peue-peue nyang galak aju. Karena masanya masa ortodok. Masa seumike sempit. Mandum peugöt permusuhan. Akhé jih hana lé manok agam. Tinggai manok agam awaknyan teumpat uroe teuk. Meunan manok agam nyan meunyeurah ka hana lé manok agam nyang kawai. Meunan si Muzakir Manaf ipeuket bajée peurangka hana lé manok agam laén. Nyoe nyang teujadi uroe nyoe hanjeuet. Maka peureulée na keukuatan rakyat. DCRA adalah saboh keukuatan bangsa mengawasi, mengontrol dengan cara-cara hana menggunakan kekerasan. Apa salah? Siapa yang bisa bilang salah? Berhadapan dengan saya. Kalau ada yang bilang salah. Karena ini dilindungi oleh hukum, dilindungi oleh undang-undang. Karena tidak menggunakan kekerasan. Siapa yang bisa bilang salah? Enggak ada. Saya mau ditangkap, silakan. Saya akan berhadapan dengan pengadilan. Saya akan melepaskan diri saya. Kenapa saya ditangkap? Sedangkan saya tidak melakukan kekerasan. Saya tidak melakukan penganiayaan terhadap siapa pun. Masalah seruan, itu hak bagi kami. Karena perjuangan yang saya serukan tanpa dengan kekerasan. Kalau saya tidak menyerukan tanpa dilakukan dengan kekerasan, siapa yang tanggung jawab? Ini harus saya sampaikan. Maka oleh sebab itu, saudara-saudaraku sekalian, mandum bangsa lôn meusigom donya, nyoe cara-cara merdeka nyang hana rayeuk korban. Pakon tadi? Nyoe cara-cara perjuangan nyang hana payah taduek lam uteuen dum-dum. Pakon tadi? Nyoe cara-cara nyang hana jatuh korban bang. Pakon tadi? Pakon? Peue maksud nyang 5 boh hon nyan? Pakon? Jadi nyoe lôn lakée meu'ah, tapi walaupun lôn meunan lôn, nyoe kon lôn kheun keudroe secara peuleumah. Nyoe lôn peuleumah mindset, pola seumike bak bangsa Aceh. Semoga ureuëng-ureuëng droeneuh bék mudah-mudah neupeugah 11 buleuen teuk ka merdeka. Pat dasar 11 buleuen teuk ka merdeka, pat dasar? Hana. Di Papua nyang dimeukacok habéh-habéh gohlom na ureuëng peugah 11 buleuen teuk. Bék peugah haba nyang hana. Nyan bék lagée gaya MoU Helsinki, atatan dipeuna. Bék, nyan fase nyang terburuk nyan. Nyan sisa-sisa ortodok nyan. Jadi nyoe keuh nyang lôn sampaikan, saudara-saudara lôn, sabe-sabe nyoe karena pun karab uroe raya, mungkin na siuroe teuk atau dua uroe teuk, jeuet minal aidin wal faizin, hana masalah. Uroe raya pat uroe teuk, uroe nyoe talakée meu'ah pun hana meudaleh. Jih bék sempit taseumike. Watée troh bak uroe raya tapeugah lom. Peue meudaleh? Teuk bék awai that na kheun uroe raya droeneuh. Ka, nyan troh-troh keunan teuk akan na. Jadi ka keuh geutanyoe nyoe sapeue jeuet peugah haba lé. Nyang meusti jih tapeulaku tanggai 1 Mai. Dan nyan taserukan untuk tanggai 3 Mai, berarti na saboh tragedi Simpang KKA. Jeuet tapeugah uroe nyoe, jeuet tapeugah, "Hai Indonesia, kalian telah melakukan kekerasan di KKA, di Beutong Ateuek, di Geurumoh Geudong, di Flora, peue kan, mandum nyan, seluruh Aceh, kejadian masa konflik. Dan sekarang Jokowi sudah ada pengakuan-pengakuan pelanggaran HAM di Aceh." Ya kan? Sudah ada umpamanya. Kan jeuet tapeugah inoe. Jangan sampai kalian tidak mengurus korban-korban konflik itu. Awaknyan jeuet jaweueb cit, "I kamoe korban cit hai Teungku," kheun nyan. Ho neuba. Banyak kami, tentara-tentara kami juga meninggai, polisi kami meninggai, malah polisi-polisi kami menyerah kepada kalian. Jeuet ikheun, itu adalah terjadi ada peperangan di situ. Maka ada yang korban. Jadi maka ketika nyan taangkat lom geutanyoe, nyoe kadang-kadang terjadi gesekan. Nah, maka oleh sebabnya, mengingat jeuet bahwa geutanyoe selama lheueh Aceh, lheueh tamuprang ngon Belanda, nyang geutanyoe terjadi diskriminasi di Aceh dum. Terjadi penjajahan lom di Aceh, penjajahan baru. Terjadi geutanyoe pembantaian dum. Na nyang tateupeue nyang hana, meuthon-thon nyan. Nyang tercatat nyan, nyang hana laén arti jih, walaupun hana maté ureuëng, tapi dijajah secara hukum, dijajah secara hana keadilan, dijajah nyan meuthon-thon. Jadi untuk tahilangkan nyan, geutanyoe tareubot kemerdekaan ilée. Meunyoe nyan gohlom na, hana soe tuntut nyan pengadilan HAM nyan. Timur Timur, awaknyan kiban terjadi pelanggaran HAM deungon Indonesia. Hana soe selesaikan cit. Payah lôn peugah inoe, kadang hana peureulée lôn peugah meunan. Tapi kadang-kadang di meuhabéh-habéh inan, nyoe nyang kadang-kadang payah tapeugah cit. Kenapa? Secara pola seumiké, gohlom ék geuceurna nyang leubeh luwah. Kon berarti hanjeuet taserukan nyan momen kheun, momentum kheun. Ha, jadi nyoe harus beuluwah cara seumiké. Ha, jadi bak tapeubuet tanggai padub baroesa nyan, tanggai 26. Roh tapeubuet tanggai 27, ka peugah hanjeuet. Nyan ban cara seumiké. Nyan ban ortodok cara seumiké. Nyan ban seumpet. Jadi nyoe nyang buat lôn seudeh that-that. Jadi dipeumasalah nyang hana masalah. Dipeurayeuk-peurayeuk masalah nyan. Nyoe nyang lôn seudeh that. Kenapa kon? Mantong geugunakan pola ortodok, pola cara-cara seumpet. Nyoe nyang seudeh that-that. Uroe nyoe ka jeuet lôn peugah. Nyan tanggai 26, nyoe deungoe. Nyoe tanggai 26 buleuen 3, 1873 adalah saboh sejarah maklumat perang yang dikirim oleh Belanda untuk Aceh. Berperang dengan Aceh. Nyoe uroe nyoe lôn peugah. "Hei Belanda, kalian tarik mandat perang sekarang juga." Jeuet lôn peugah kan? Maka hanjeuet. Nyoe kon tanggai padub ka, beda buleuen ka, beda tanggai. Bék ortodok tanyoe Teungku meutuah. Bék fanatik buta tanyoe Teungku meutuah. Nyoe nyang lôn sampaikan. Nyang meunan cit, 4 Desember, hari deklarasi revolusi nir Allahyarham Teungku Hasan di Tiro, 1976 di Gunong Halimon. Jeuet tanyoe taseubut uroe nyoe, hai, tanggai 4 bék tuwoe, 4 Desember. Mari tareunungkan, mari geutanyoe tarayakan bahwa masa tanggai nyan, nyan tanggai nyan meusti. Kon tapeugah tanggai 5, tanggai 4. Tanggai 4 Desember. Nyan adalah saboh seujarah rayeuk bahwa bansa Aceh ka meulawan keumbali. Jeuet tapeugah uroe nyoe jeuet peugah. Watée troh bak tanggai 4. Meunyoe jeuet tameudoa-doa, kadang-kadang cit teungoh tanggai 4 ka geumpa. Kadang punya 4 cit ka geutanyoe ka habéh nyawöng deuh. Kon nyoe barangkaji jeuet tapeugah haba. Meusti jih tanggal 12 Rabiul Awal, Rasulullah lahé di donya nyoe. Na Rabiul Awal, na Rabiul Akhé. Nyang bék tapeugah 13 Rabiul Awal, 12 Rabiul Awal. Jadi, dah bék ortodok meusti jih. Bék bacut-bacut, nyang peue ka beurubah seujarah ko. Nyang ka hana lé lagée seujarah ko. Cit jih, cit nyoe, cit jih, cit. Nyan ni puplueng-puplueng. Jadi nyan tujuan jih, nyan manusia-manusia nyang ka geucok hina, geuboh mulia. Nyang hana masalah, geupeumasalah. Nyang rayeuk that masalah uroe nyoe, peunjajah dan peungkhianat pré tek tok di kalon-kalon keudroe. Baca Buku Kali nyang kalon-kalon, teungeut. Nyoe paksa lôn ulang-ulang lom. Pakon? Karena hana habéh kadang nonton singoh. Nyang video lôn kadang hana habéh nonton. Jadi tiep-tiep menit lôn peugah haba nyang sot-sot nyan, meunan buka, meunan teubiet bahasa nyan. Nyan ban lôn na troh keunan lôn seumiké. Troh keunan lôn miké. Karena pakon? Lôn 24 jeuem kupiké teuntang peusoalan Aceh. Hah? Pat mantong lôn tinggai. Tinggai di Australia leubeh dahsyat lom. Tinggai Jakarta pun lôn piké dahsyat. Nyoe lôn di Bandung tinggai. Tinggai di Aceh meunan cit. Barat dapat, hana pre-pre. Soe nyang peunah muphom ulôn lam warong kupi ureueng kapat teuntang Aceh lôn peugah haba. Pakon hanjeuet komunikasi ngon lôn? Utak beuluah cit seumiké. Bèk tinggai di Eropa pih ortodok dum. Sementara droe tatinggai nanggroe kafé. Jadi nyoe nyang peureulèe lôn peutang, sayang that aneuk bansa. Teungoh dalam keuadaan kondisi nyang teujeupet lagèe nyoe, kadang-kadang keu aneuk bansa tapeusalah sabe-sabe. Sementara rakyat nyoe kon peungikut. Beujuang nyoe kon na para tokoh. Kiban nyang kheun tokoh, seurukan saban-saban. Nyoe teukalon antara tokoh ngon tokoh nyan dum ka hana meusaboh. Arti jih nyoe bisa membuat rakyat hana meupat mat. Nyang teuntra-teuntra dum le that nyang peugah bak lôn, Teungku Syeki, pakon ureueng nyan han item meugot? Maka lôn peugot deungon sigala cara. Han item cit. Maka oleh sebab nyan, DCRA keuh akan didong di garis depan. Apabila bak saboh uroe nyoe keuh DCRA rumoh rakyat. Kon rumoh Teungku Syeki. Karena kan Teungku Syeki ka habéh cit. Hana treb lé ka habéh. Neucok lé ureueng droe sebagai rakyat. Supaya ureueng nyang ka mengerti, maka lôn peurunoe cara-cara seumiké. Semoga bèk ortodok. Nyang muda-muda umpama jih kan. Singoh neumat lé ureueng droeneuh. Neulanjutkan. Lôn gohlom teuntèe ék lôn rasakan peue nyang tapeujuangkan nyoe. Keu aneuk cucoe. Pakon teumakot that? Meurdehka gohlom ka nyang meureubot-reubot soe presiden. Hana peue, peugöt, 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 ayu rab 10 droe jeuet peugöt presiden. Singoh watèe ka na negara, baru akan dipilih oleh rakyat. Alah, saudara-saudara lôn. Kru seumangat keupada droeneuh mandum, lôn jamak. Lôn peumulia lôn keudroe hana keucuali, baik di luwa maupun di dalam, lam perantauan Jakarta, Bandung, mandum nyan, Medan, lintas Sumatera, lintas Jawa, lintas Kalimantan, mandum lintas. Pat mantong droeneuh tinggai bak tanoh Allah, bak bumoe Allah. Karena Allah telah menciptakan bermacam-macam ragam manusia, bersuku-suku dan berbangsa-bangsa. Geupeurintahkan Allah saling kenal mengenal. Nyan makna jih, geutanyoe hana geupeuguyôh peugöt keubencian. Masalah nanggroe, ya tapeujuangkan nanggroe tanyoe. Kiban cara beujeuet saboh nanggroe nyang meurdehka, nyan hak geutanyoe. Tapi kon berarti taciptakan dengan segala cara terjadi perusahaan. Oh, meunyoe hana tapeugöt meunan, hana wéh-wéh. Silakan. Ka lheueh tapeugöt, kiban nyang teujadi? Pengkhianati. Nah, jadi meunyoe na cara mangat, keupeue taya cara susah? Meunyoe cara hana lé korban, keupeue taya meu'en korban? Kon meunan nyang tamaksud. Nyang ka lheueh lôn peugah bunoe-bunoe lom. Jadi, lôn kira syedara-syedara lôn mandum, mari tabaca Al-Fatihah sigoe troh sapo, meusigoe takeunang di ujong puasa nyoe. Mari tareunungkan lagèe biasa. Lôn karab abéh haba kadang lôn peugah. Apabila lôn singoh uroe hana lé, syedara, mungkin barô neuteupeue. Peue nyang tapeulaku nyoe karena lillahi ta'ala. Karena hana tapuwoe u akhirat jabatan-jabatan nyang tapeugah-peugah nyan. Meunan cit wali, Allah yarham, hana geupuwoe jabatan nyan u akhirat, tinggai jasa baik nyan tinggai nanggroe. Hana geupuwoe harta, hana sapeue. Meunan cit Teungku Abdullah Syafi'i, beuluwah kubu geuh nyan. Al-Syahid nyang laén-laén, Syekh Daud, Ahmad Kandang, Abu Arafah, Yah Muni, mandum lôn jamak. Hana geupuwoe jabatan nyan mandum. Nyang cok toh si Malik Muzakir Manaf. Nyan nyang khianati, nyan nyang meurajalela, nyang dimeucuca. Nyan teujadi uroe nyoe. Kiban teuntra-teuntra nyang seutia peuninggal Teungku Lah, hana soe peureumeun. Kiban teuntra-teuntra nyang seutia tinggal Ishak Daud, hana soe peureumeun. Soe, ho teuntra-teuntra Ayah Muni nyang geutinggai Banda Aceh, hana soe peureumeun. Ho teuntra-teuntra nyang geutinggai Ayah Abu Arafah almarhum Al-Syahid mandum, ho, hana soe peureumeun. Nyang inong, nyang janda, nyang aneuk yatim, hana soe. Malah nyang tasakét that uroe nyoe, aneuk-aneuk yatim nyang geutinggai oleh para syuhada jak pasoe lam partai tu. Jak peukong partai tu. Nyang geukheun peue jasa, jasa tu. Sayang that. Hana iteupeue sapeue aneuk miet. Nyan uroe nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Weueh that-that teukalon. Watèe tagerakkan keu kota, hana teugerak hati perasaan. Hana teugerak. Pakon? Karena ka icuci utak ya awak-awak nyoe leubeh awai. Maka uroe nyoe meunyoe ék tarah utak ureuëng-ureuëng droe di luwa nanggroe, neurah keumbali. Deungon cara kiban cara rah, neupeusaboh ureuëng ilée, neupeusaboh droe ilée luwa nanggroe. Nyan insya Allah hana ka ideungoe peuti si Malik Muzakir Manaf lé. Karena ka ianggap kana tokoh, kana peumimpin awak nyan. Uroe nyoe peumimpin meupaké-meupaké, meudawa-dawa. Kiban cara tapeujuangan-peujuangan, uroe nyoe ngon sama keudroe-droe han tajeuet duek saboh mija. Han tatem bermupakat, han tatem diskusi, han tatem kiban cara tapeulaku keu nyang leubeh jroh. Han tatem. Kiban cara tapeugah haba ngon awak internasional pakai bahasa cicém duluan. Bahasa harimau pakai duluan. Kiban cara keuneuk peugah haba. Ha? Nyoe nyang peureulée lôn ulang-ulang. Nyoe maka jih tujuan lôn pakon ulang-ulang nyan teungku. Neupeugah bak peungikut, bak ureuëng nyang ikut-ikut droeneuh. Weueh that até. Ureuëng rakyat ka deuk troe uroe nyoe, rakyat ka grah ipreh beusaboh bansa i luwa. Hana meusaboh-saboh. Sayang that-that bansa. Nyan lôn harab na Teungku Fadlun sidroe, Teungku Fadlun Tirupa. Mudah-mudahan deungon na sosok gobnyan, karena lôn sering that komunikasi gobnyan, baik di Australia, maupun watée lôn di Australia, maupun watée lôn na pernah muphom di Jakarta. Alhamdulillah, gobnyan mantong istiqamah, walaupun dikheun macam keu gobnyan. Ha, tapi nyan ilôn hana lôn teupeue cit. Teuseurah. Tapi nyang tacok nyang göt-göt, nyang lôn kalon göt. Mungkin na neukalon di ureuëng droe na göt, gobnyan manusia biasa. Jadi nyang penting peue nyang geupeugah jinoe nyan tamat laju, penting asai kepentingan nasional. Jadi cara lôn seumiké meunan, meunan cit Teungku Yusra Habib tinggai Jakarta, macam peunah, segala macam. Tapi nyang ata ka bék tacok lé urusan nyan. Nyang inoe, nyang ikeue, taseumiké. Meunan cit wali, Allahyarham Teungku Hasan di Tiro. Awai gobnyan dilée jeuet ureuëng nyang peukong Indonesia, jeuet keu duta besar di Amerika, macam. Tapi nyang ata likot nyan hana pernah peugah lé, tapeugah nyang watée gobnyan beugerak sampai gobnyan syahid, mantong lam peujuangan. Nyan nyang peureulée tapeugah. Jadi bék ortodok, bék cara seumiké zalim geutanyoe. Keu gob hanjeuet lagée nyan, keu keuluwarga tanyoe jeuet meunan. Bék meunan, syedara lôn. Nyang penting lam peujuangan deungon segala cara, pat mantong geutinggai. Pat mantong nyang geutinggai, peue mantong profesi. Lagée awai ka peugah goe, teuntra-teuntra Indonesia ureuëng Aceh le that dimeunyeurah jak tamong lam GAM. Lé nyan teuntra-teuntra Aceh, polisi-polisi Aceh, diikat gaki, diikat jaroe, han jiteubiet-teubiet sahoe. Kiban meudeurita awaknyan. Peue hana neuteupeue. Awaknyan meuikat cit, walaupun han jeuet jipeujuang lagée GAM nyang hana jak lam teuntra dan polisi. Awaknyan ka na glé teumpat jih. Jadi beuluwah cara seumiké, syedara-syedara. Sayang that. Di kamoe le that komunikasi ngon teuntra-teuntra droe teuh, awaknyan peuseulamat tanyoe, dibi jalan-jalan untuk seumoga tanyoe beujeuet tapeujuang watée nyan. Tapi uroe nyoe, soe boh yum awaknyan? Hana ureuëng boh yum. Bék tapeugah awaknyan. Teuntra-teuntra droe hana soe boh yum lé. Nyang mat toh Muzakir Manaf, Malik Mahmud, Abu Rada, habéh piasan. Nyan ureuëng han tajeuet tinteung yum. Oh, that brat ilap. Dia peugah, "Oh ini, oh itu," alah. Kai pakai urat makut. Pakai urat makut. Nah, jadi, walaupun nyoe lôn peugah lagée nyan, saban tameudoa, nyang zalim berarti, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Nyang memang, nyang arti nyang zalim, beu Allah peuhanco. Nyang hak, nyang jroh, beu Allah peuseulamat. Nyan saban cit tameudoa. Doa, kadang-kadang hana meusti harôh tabaca amin meunoe-meunoe. Nyoe doa cit Allah leubeh teupeue, syedara-syedara lôn. Karena lôn peugah bunoe, mari tabaca Al-Fatihah. Karena nyoe teungoh lôn peugah siaran langsung, teuntée peue nyang lôn teubiet nyoe keu doa meunyoe. Peue nyang tapeugah nyoe doa meunyoe. Nyoe Allah leubeh teupeue, taberjuang dan doa. Jadi lagée nyan mantong, lôn jamak sigoe teuk, mari geutanyoe baca Al-Fatihah kepada Al-Syahid jamak mandum dan kepada ureuëng syik geutanyoe mandum nyang ka awai geutinggai jamak mandum dan keu ureuëng-ureuëng nyang zalim nyan tameudoa cit, seumoga beusadar, beugeubuka hidayah, beusadar. Dan meunan cit al-khusus keu 5 boh thon nyan nyang ubé-bé raya sapo jabatan nyan, ha? Seumoga beugeutem duek saboh meja, beugeutem surukan. Beugeutem surukan inoe di Pidie Revolusi Rakyat beumeugok-gok. Beumeugok-gok donya. Beugeutem surukan. Nyan doa cit nyoe, doa cit. Dan keu aneuk yatim janda nyang geutinggai nyoe beusaba, beutabah, beuna nyang tanggong jaweueb, beuna neugara nyang jamin teuhadap keukurangan-keukurangan, beuna neugara nyang jamin teuhadap peundidikan rakyat, beuna neugara nyang jamin teuhadap keuseuhatan dan keukurangan peue mantong nyang keubutuhan rakyat. Beuna neugara. Amin ya rabbal. Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, shalli alaihi wa sallim. Saudara lôn, peue nyang lôn peugah dari 200 leubeh ka YouTube nyang lôn peugöt, baik bak siaran langsung dan pat mantong nyang lôn duek lôn tinggai, sabe lôn peugah teuhadap Aceh. Teuntèe lôn nyoe tinggai dalam huköm Indonesia. Meuikat lôn nyoe hana saban lé tinggai lagèe ureueng-ureueng droe di luwa nanggroe. Bak nanggroe beubaih lagoena. Peue-peue nyang galak-galak jeuet neupeugöt untuk keupeuntengan Aceh, untuk Aceh. Beurangkapeue jeuet neupeugah. Teuntèe ureueng droe hana berhadapan ngon polisi, hana berhadapan ngon TNI, hana berhadapan ngon administrasi negara inoe. Nyan ureueng di kamoe sinoe, peureulèe na KTP, peugöt akun untuk rekening koran, rekening bank, payah beuna KTP. Lé nyang kamoe ék kapai, ho kamoe jak u Malaya, nyan harus na menggunakan administrasinya. Beda. Meunan cit ureueng droe watèe beurangkat pun pakai administrasinya. Jadi, itu bèk pike sempit. Nyoe peureulèe lôn sampaikan sabe-sabe. Bèk neupike sempit. Jadi, bèk neupaksakan seakan-akan kamoe di Aceh, baik keluarga teuh, ureueng chik, adoe, nèk, abu chik teuh nyang tinggai, nyan mandum kafé. Karena geuikot dalam status negara Indonesia. Kon, Teungku meutuah. Hanjeuet neuklaim meunan. Karena geutanyoe agamamu, agamamu, agamaku, agamaku. Masalah negara uroe nyoe. Nyang tinggai uroe nyoe kon negara Islam. Geutanyoe. Nyoe harôh neupaham. Meunan cit lagèe ureueng droe tinggai negara kafé dua jih. Kon berarti droeneuh kafé. Nyoe harôh neurubah mindset. Sayang that bansa, sayang that ureueng chik geutanyoe nyoe geudeungoe haba-haba geuh nyan. Karena geuh nyan taat lam perjuangan, taat dalam agama, geupuasa, geutraweh, geusunat, zikir, watèe geuwoe rumoh. Tapi ketika watèe ka beurangkat jak keunoe jak keudeh, harôh gunakan administrasi negara. Nyoe nyang harôh lôn peupaham bak ureueng droeneuh. Semoga lôn close nyoe, bak saboh uroe lôn hana lé, maka neuteruskan perjuangan-perjuangan cara-cara nyang hana melanggar hukum dan hana rayeuk korban. Nyoe keuh cara nyang modern. Insya Allah, Allah pun ketika geutanyoe mandum menghendaki, menginginkan mandum geutanyoe meujuta tasuarakan nyang saban, nyang saban lagèe tadoa bak Allah, kamoe ingin kembali negara kamoe. Dan saban lagèe talakèe dukungan bak negara laén, bahwa kamoe ingin negara kamoe dengan cara-cara gogot. Demikianlah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.